preporučiti što istraživanja govore, koji su daleko najbitniji vitamini ukoliko želite prevenirati nastanak jedne od najgorih oboljenja, specijalno u ženskoj populaciji, a govorimo o raku dojke. Vi ukoliko niste svjesni, moram vam reći da jednostavno rak dojke je praktično broj 1 rak po učestalosti u žena. Zato morate itekako voditi računa. Nevjerojatni broj ženskih osoba i naravno i muških, a puno više žena, dakle već imaju razvitak samog raka dojke. Šta se zapravo događa kod nastanka samih tumorskih masa ili kancerogenih? Dakle, mi kada govorimo o našemu tijelu, dakle, zamislite da u našemu tijelu imaju bilione i trilijone stanica. I one kad su zdrave, one imaju nekakav, ajmo tako reći, vijek trajanja. I vi kada dobijete jednu određenu vrstu stanice, ona je dakle nastala jednom u vašem životu, ona kasnije stari, recimo oštećuje se i odumire i onda je na mjestu te stanice nastane nova stanica. I to je nekakav normalan proces, dakle stanične izgradnje i nastanka naših stanica u cijelom našem životu. Međutim, ono što se događa kada dotična osoba dobije rak, to znači da određene vrste stanica su uspjele zaobići tu perspektivu odumiranja i one nastaju, ajmo tako reći, kancerogene stanice. Sam taj proces odumiranja i normalnog života stanice se naziva apoptoza. Nažalost, u određenom broju osoba dogodi se upravo da te stanice koje su kancerogenog tipa mutiraju i oni uspiju zaobići taj dio apoptoza, odnosno staničnog odumiranja. Oni kasnije sa vremenom znaju itekako rasti, a što rekli smo da kasnije stvore te kancerogene mase i kada govorimo, rekli bismo, kod samog raka dojke, postoji itekako šansa da specijalno kod ženskih osoba sa vremenom nastane rak dojke. Zašto on zapravo nastaje? Istraživanja su tu u potpunosti jasna, prije svega starije godine života. Najveći broj raka dojke nastaje iznad 50. godine. Onda određeni broj ženskih osoba, naravno i muških, ima genetsku predispoziciju ili ukoliko ste već imali rak dojke, imate veću predispoziciju da bi se ponovo nastao sami rak dojke. Problemi vezani za recimo kontracepcijske pilule. Jedan od onih razloga zašto se može dobiti rak dojke biti će dugo vremena korištenja kontracepcijskih pilula ili što je još interesantno, veliki broj osoba koristenu hormonsku nadomjesnu terapiju. Isto tako može biti potencijalan razlog zašto osoba dobija rak dojke. Kada govorimo o potencijalnim uzrocima, dakle biti će gusto tkivo dojke. Vaše grudi čine tisuće sitnih žlijezda lobula koje proizvode mlijeko. Ovo željezano tkivo sadrži veću koncentraciju stanica dojke od ostalih stanica tkiva, što ga čini gušćim. Žene s gustim tkivom dojke mogu imati veći rizik od razvoja raka dojke jer postoji više stanica koje mogu postati kancerogene. I što se dakle jako bitno za reći, određeni broj žena jednostavno nikada nije ni rodio, dakle to je jedan od potencijalnih uzroka i nikada niste imali, ja tako reći, proizvodnju samoga majčinoga mlijeka. Kada govorimo o svemu tome, dakle to su jedni, a puno puta se čak ne može ni shvatiti zašto nastaje sami rak dojke. Međutim, rekao sam da je ekstremno opasno, jako je bitno primijetiti rane simptome raka dojke, o njemu sam puno puta pričao na mome kanalu. Međutim, postoji u svim istraživanjima određeni broj vitamina koji nama tu mogu značajno pomoći i zato redovito morate koristiti na prvom mjestu specijalno vitamin C. Mi kada govorimo o vitaminu C, on se još naziva askorbijska kiselina, to je jedan od onih vitamina koji je topiv u vodi i on je jedan izuzetno snažni antioksidans. A što znači antioksidansi? Znači da djeluje izuzetno protuumorno. A potencijal svega toga, ukoliko redovito unosite vitamin C u organizmu, on značajno pojačava vaš imunitet, ima izuzetno antikancerogeno djelovanje, jer potencijalne stanice raka koje nastaju, one se puno jednostavnije deaktiviraju u vašemu tijelu ako vi svaki dan imate redovito adekvatne količine vitamina C. I kada govorimo o samom vitaminu C, moramo isto tako razmišljati da pomaže tijelu apsorpciji željeza, zacjeljuje rane, krvarenje i opekline, smanjuje loši kolesterol u tijelu, pomaže oporavku nakon operacija, prirodni je laksativ, smanjuje visoki krvni tlak i smanjuje rizik od nastanka samih krvnih ugrušaka. I ono sve što trebate redovito uzimati prije svega kvalitetne namirnice bogate vitaminom C, a tu razmišljate recimo o ananasu, naranđama, kiviju, recimo guavi, avokadu, recimo paprike i slične vrste namirnica su krcate vitaminom C, o njima sam puno puta pričao. Kada uzimate dodatke prehrani, onda uzimajte minimalno 500 mg svaki dan, kvalitetni dodataka prehrane na bazi vitamina C, tu će vam značajno pomoći. Na drugom mjestu ću vam preporučiti
Izuzetno bitan vitamin koji ima antikancerogena svojstva biti će vitamin E. On isto tako kao i vitamin C smatra se snažnim antioksidansom, dakle djeluje protuupalno i mi njega poznajemo u dvije karakteristične vrste. Prva se vrsta naziva tokoferol, druga se naziva tokotrientol. I od ove oba dvije vrste imate 4 podvrste koje se nazivaju alfa, beta, gama i delta. I vi kada uzimate ovu vrstu vitamina E u najvećem broju slučajeva uz dodatke prehrane biti će alfa tokotrientol koji je po svim istraživanjima najjači. I vi kada redovito konzumirate vitamin E, morate razmišljati da samom vitaminu E imate nevjerojatne mogućnosti djelovanja protiv stanica, protiv starenja, dovodite kisik do stanica puno više, dajete im više energije. Štitite pluća zajedno sa vitaminom A, sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, potičete energiju, prirodni je diuretik, smanjuje visoki krvni tlak, krčeve u mišićima, smanjuje rizik od same demencije. I mi kada govorimo o samom ovom vitaminu E, on se primarno proizvodi i taloži ili koncentrira najviše u jetri, pa se onda kasnije odnosi u naše tijelo, međutim vi njega imate u srcu, imate ga recimo u masnom tkivu i u drugim dijelovima našeg organizma. Kada govorimo o samom ovom vitaminu, vi njega isto tako možete uzimati uz kvalitetne namirnice ili kvalitetne dodatke prehrane. Mi kada govorimo o samom ovome vitaminu E, vi prije svega njega imate u bademima, pšeničnim klicama, mangu, avokadu, brokolama, špinatu, kiviju, rajčicama, jaji, masnoj ribi i računajte da izuzetno dobro djeluje sa selenom, cinkom, manganom i vitaminom A. I kada razmišljamo o onim najbitnijim recimo koncentracijama koji vama svaki dan trebaju ovoga vitamina, računajte negdje oko 15 mg dnevno, može preventivno djelovati za nastanak samoga raka dojke, jer to nije divno. Dakle, vitamin C, vitamin E. Još jedan vitamin igra ključnu ulogu, biti će apsolutno vitamin B3. On je isto tako jedan od onih vitamina koji je topiv u vodi. On se još naziva i sami niacin, ima nevjerojatne zdravstvene blagodati za naš organizam. Dakle, računajte kada imate adekvatnu količinu vitamina B3, super djelujete na funkcioniranje vašeg mozga i vaših živaca. Perfektno djelujete na funkcioniranje srca i samih krvnih žila. On ima nevjerojatno bitnu ulogu u pretvorbi, ugljikohidrata, masti i bilančevina u potrebitu energiju svaki dan. Što konkretno znači? Što god da mi pojedemo dnevno, vitamin B3 u našemu tijelu pomaže pretvorbi hrane u potrebitu energiju da mi možemo normalno funkcionirati svaki dan. Izvanredno je bitan za probavu, za funkcioniranje recimo kože, međutim što je nama danas jako bitno za reći, ima nevjerojatno bitnu ulogu u smislu deaktivacije ili zapravo sprečavanje nastanka raka, specijalno govorimo o raku dojke. Vitamina B3 vi svakodnevno trebate između 14 i 16 mg, što je izvanredno bitna perspektiva i vi kada koristite recimo vitamin B3, vi ga u velikom broju slučajeva imate u organskom mesu. Organska piletina, puretina, govedina, često je bogata vitaminom B3, međutim imate ga recimo specijalno vitamina B3 imate u prehrambenom kvasu, vitamina B3 imate u namirnicama kao što su sardine, losos, kikiriki, grašak, smeđa riža, gljive, avokado, slatki krumpir, šparoga, što je jako bitna perspektiva, što može pomoći u smislu sprečavanja samog raka. I zadnji vitamin koji igra ključnu ulogu biti će vitamin D. Zašto vitamin D igra ključnu ulogu? Nažalost, mi veliku većinu našega života provedemo u zatvorenim prostorima, a svi itekako dobro znate da je glavni izvor vitamina D sunce i sunčeve svjetlosti. Zato svi vi, ukoliko recimo imate svijetlo put, kada je god sunčani dan, izađite na sunce barem 15 do 20 minuta, upijte adekvatnu količinu vitamina D koji će se transformirati u vašoj koži i nastaće aktivan oblik vitamina D. Ukoliko imate tamniju boju kože, treba će vam možda 30, 40 ili možda malo više minuta svaki dan na suncu. I taj vitamin D isto tako ga možete uzimati uz adekvatne dodatke prehrani. Sad, što se tiče samoga vitamina D, još uvijek znanstvene studije nisu 100% sigurne koliko vama treba vitamina D. Nekakva standardna doza biti će 1000 internacionalnih jedinica svaki dan, međutim možda će nekom trebati 5000, nekom čak 10.000 internacionalnih jedinica. Opet sve morate ići u dogovoru sa vašim izabranim liječnicima, međutim što mi je jako bitno za reći, isto tako vitamin D igra ključnu ulogu zašto nećete dobiti
dakle sami rak dojke. Ajde, molim vas, vodite mi računa. Vitamin C, vitamin E, vitamin B3, vitamin D će biti glavni razlozi što se tiče samih vitamina u sprečavanju uopće nastanka samoga raka dojke, a ako ga nažalost imate, ovu vrstu vitamina će vam pomoći u oporavku. Dragi moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod videozapisa pretplatite na moj kanal.